Lai Siangtho sim masa ni in ah, Lai Siangtho Mate lian 5, Mate lian 5 neu 13. Mate lian 5 neu 13 le Efesa a lian 2 a neu 10 sim leng ut hang ei cih tua sim ni in ah, tete kiapna khat nei ni in ah, tete i vekpi in ah a lem thei bang nop i sak dan in ah, i kip theihna pen ding in ah tuni cih tua gen nuam ing. Simkhawm leng Lai Siangtho kibang lo thei ei in ah, tai khawng kithuak thei mawk ei te, kei a beng sim mai ning ei. In ah, note pen leitung mite a dingin ci tawh na kibang uh hi. Ahi zongin ci alna le alsak kik theih ding om, lampi om nawn lo hi. A kizat nading bangmah om nawn lo a, mite tuancil gawp dingin kipai lel ding hi. I deih bel, note pen leitung mite a dingin ci na hi uh hi, ci tawh kibang. Efesa lian 2 a neu 10. Efesa lian 2 a neu 10 sim ni le. Ka deihna bel 8 pan hi na hiang 10na. Tuni 10na kikum leng ut hang ei. Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Khrist Jesu tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl ahi hi, a hong bawl i hi hi. Hih pen eite omzia dingin ama ngaihsut kholhsa ahi hi. I simkhiat Pasian kammal khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thu muak dingin Topa in hong deih hi. Thusia khawng muakmuak lo ding maw? Thu namtui lo khawng welcome kei lo ding maw? Pasian thu siangtho i welcome le i muak le hong sungtangin i lungsim in nuamsa hi. Mi inn ah i pai ciang zong inntekte in hong muak daidai nang maitai leh kilungdam mahmah hi ve. Tua inn sung nuam kisa maw? Hong dunglam mel lo zong paupi mel loin mit khawng niamsak in ah, hih khawng tualsak pian le bel a bang le hite, kei tungah lungkim lo maw le, an ka mu lim lo maw le, tuni senpi mel lo maw le cih khat om e. I tut zong nuam lo maw? Tua mah bangin ah Pasian thu pen muak den ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thu na muak le Pasian thu in nang hong nungtasak ding a, hong lungnuamsak ding hi. Tua ahih manin ah i to i simkhiat Pasian kammal a za ngai mi khempeuh ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Kiapna nei ni vekin ah. Halleluiah, Topa Pasian, tuni Sunday thawhkik ni Topa hun hong nuamsaksak in ah, Topa na thu na late kikum ding ka hih manun Kha Siangtho hong zang inla, na thute a nungta dingin nangman sathau nilh in ci-in, min manpha bel ka biak uh Jesu Khrist na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam ei, na tu va leh. Topa Kha Siangtho hong ompih in ah, biakpiak simin hong hingsak, hong nelsak, hong ompih den tua Topa in minthanna ngah tawntung ta hen. Hong keusak veva lo maw? Hong hulsak phetphat lo. Halleluiah. Tua Kha Siangtho hih lai-ah i muak tawntung hi. Topa in a nel den dingin a tate thupha hong pia hen. A khauh, khetul khawng a puak khamkham i cihte a nel ngei lote ve. Maw, hih lai-ah bel zong om ken, khualam bang khetul puak khamsa kilamin a khetul khawng hong hiat kha leh kikui zuk zo liang hi ve. Nasia mahmah hi ven. Bang hang? Keu lua hi ve. A hiang kha a nelte pen lam la nuamsa hi, thungaih la nuamsa hi. Halleluiah. A sawt ni zong lungdam. Phunphun lo. Maw, kha nasepna khawng a kiphunphun lo hi ei. A kiualkham den hi na, tua banga a nel den a tate Topan thupha hong pia tawntung ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah Topa kha nelna i ngah a, kha nasepna i mu a, naupangten zong nuamsa, papiten zong nuamsa, tangval nupi i vekin nuam i sa a, khuangging bang i zak ciangin i lungsim phawngin kiom thei lo hi. Kikhop Sunday cihte, a hun cihte, naite hong nai ciangin kiom cing thei lo a, kithawi, i kithawi ding bang ngaklahsak in ah, tua banga hong ompih in ah tuni-in biakpiakna cidam taka hong paipih a, nuam taka hong zangsak i Pasian minthanna pahtawina ngah ta hen. Eite thu ahi loh dan denin, Siamah Lian Nun zong gen a, teti hong pang in ah, ei i dam zongin i tate hong dam kei leh zong hong lem khin lo maw? I lung zong hi thei lo. Painopna zong kipai thei lo cih bang dan hi in ah, damna khawng i ngah pen i aw khawng, aw, i hotkhiat theih nangawn zong maw, a lungdam huai mahmah hi ei. Jesu min tawh awng un a cih ciang ot ziahziah ding hi mawk ahi ve. A ngeih le a ngeih lo bel i aw in sai lel maw? A i ot limlim Topa a lungdam ahi ve. Praise the Lord. Ngeih bel, a ngaih bel, pawlkhat aw bel ul in ngaih mahmah maw? Pawlkhat a ot gawp hanga kiza mel lo, a aw ngaih loh limlim zong om. Tua pen a tuam khat hi in, tua ahih manin ah tuni-in damna hong pia Pasian minthanna ngah ta hen la, pahtawina khempeuh amah i pia tawntung hi. Tuni-in chairman pa, Pa Khup Sian Siam hi in ah, America tun zong a masa lam pawl hi. In he hat ding ah Aston apartment ah hong om in ah, amau a nupa uh a tua lai hong tun lai in ah, tua sanga khangno zaw lai maw? Tangval milmel, nungak milmel tuak dan a ka muh uh leh nupa na hi lan, na hi in ah, hong pai leklek maw tua lai khawng. A man bang nei leng a uthuai tak hong pai leklek in ah, no gel unau maw cih leh nupa hong ci maw? In ah tua dan a hi in ah, Pasian thu a kithuahto in nuam i sa a, tuni ciang pawlpi a dingin zong panlak in ah, om bangkuate hi in ah, Topan thupha hong piaksak in ah, tuni hong chairman amah pen ahi setset pawl e maw? A kisap khol kei le pau lo in ah, a yang nuih lam bel zo mahmah e. Pai leu cin maw? A nuih, a pau ma a nui ding in ah, a pau khit teh nui lai ding hi pawl hi ei. In ah, tua banga om in ah, tuni-in i kithuah khop theih man lungdam hi, cih zong lungdamna hong ko nuam ing. Tua ciangin ah tuni thuzaksaknate ah zong kicing takin i zakte banah, ka at loh hangin ah Pasian lem a sak leh ninga ni ciangin ah Seattle pai sawm ing ah Monday ni ciah thei ding hi ing cih tua zong pawlpi board-te tungah zong phalna kingen in ah phalna dungzui in ah Sunday ni Seattle ah na zang thei ding hi ing cih tua pawlpi mite in mi theih ma in ah hong theisak nuam ing cih tua thuzaksakna khat ka at loh hang kong gen beh nuam ing cih tua hong gen nuam ing. Lai Siangtho i et ciangin ah Topa Jesu in ah a tate pen a dawk ding, mi etteh ding, mi muanhuai ding in hong deih ahih manin ah ci-in ah hih Lai Siangtho kong teel a. Tua mah bangin ah a thulu pen ka kip lai hiam cih hi gemgam ei. Nidangin ah khat veivei ciang na kip lai hiam cih hi a, tuni-in pen ka kip lai hiam. Halleluiah. Kei mahmah zong a kici hi ing ei. Hehpihna tawh khatvei ci ton leng ut hang ei, thulu maw. Thulu pen na kip lai hia i kicih sangin ah, i kiangah te khawng i cihcih kei sangin tuni bel ei le ei kici dingin ah, ka kip lai hiam? I dip khawng bang, lungtang khawng bang maw, khoih leng uthuai sa ing ei. Gamlapi sa a, hi ci dedu a, bang ai tai, gamlapi zong lot ngah nawn kei mah ta. Ding, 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 ding. Mopawi lai kei deuh mate tua cih khat a hih sangin ah tua US gam a dingin ka kipia hi ci-a i hoih tangin ah Pasian a dingin ka lungsim a kip lai mah hiam ci-a hoih kawm a ka kip lai hiam ci a kituakin khatvei ci leng ut hang ei. Khat, nih, thum, ka kip lai hiam? A ci a tate Topan thupha hong pia ta hen. Ci pen mi kim in duh le nek le lim a sak hi ci. Ci maw? Ci duh lo om het lo hi, hi la, ei lak ah maw? Sial nangawn zong duh mahmah hi ve. Bawng khawng duh mahmah, sakol khawng duh, lawi zong duh. Ganhing zong a tamzaw in ci duh in, a duh lo bel ka theih vot. Vot in bel duh vet lo maw ci. Hawm mahmah hi ve. Vot a cih a thei Mangten bang cia le? Snail tawh kibang maw? Tua a sihupte nam khat hi na, numeite lau mahmah khat hi. Silate mahmah. Ina. Tua hi ciangah i Zomi lai simna ah ci om lo, sa lim lo ci maw? Tun hi la sa zong tam ai cia, sa om lo, ci lim lo hi leuleu diam cih bel ngaihsun kik ing a. Tua hi ciangah ci pen tua zah a leitung a ding manpha ahih manin ah Topan ei pen ci tawh hong genteh hi. Zomi paunak khat om leuleu in ah, i pu i paten kumpi tawh i kizatam, i kizatam ci mah, i kizakimna pen ci al nek hi ci e. Kumpipa ci nek zong a al mah hi ve. Ci khum bel om maw? Ci a khum, laituite bel ci khum kivaikhak in ah, laitui pana Tedim pai ding khat van vaikhak ahi ve. A vengte ci thum on lei aw a cih leh, on lei mah vang e ci. Tawi bangzah hong lei ding na hiam cih leh, tawi khat ci. Van kivaikhak cih bel ei lamah a thei tam mahmah lai ding ve. Ci thum on lei aw ci. Bangzah on lei ding ka cih leh, tawi khat hi e ci. Tua leh kipia pa sum zong kivaikhak. Lawmpa zong ci khum lei dia kithawi cianga sum sang a ciahciah lei lo. A leih kei le bang ci hiam cih leh, ban lei lo na hia cih leh, ci ka cepcep le a thum om kei e ci e maw? Ci a cepcep le a khum om lo e. Ci pen a khum cih bang om ngei lo. Tua hi cianga kumpipa tawh i kizakimna pen ci al nek hi ci khangluite na gen hi. Tua hi cianga tuni in ei pen Topan ci a bang dingin hong deih hi. Bangci bangin ci bang ding hiam cih leh, i omna a kilaih zongin ah al den ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. En pen i omna dungzui-a gamtat ding pen ngaihsun hi ve. Tua pen nuntak khuasak zia ah hi mah hi. A iang Pasian zia tawh kisai-in ei omna dungzui-a gamtat pen Topan teel lo hi. Praise the Lord. Halleluiah. Kawlgama i upna pen Malaysia zong pua ding hanga, tua Malaysia pan i upna pen USA zong kilaih tuan lo hi. Mangkang gam ei teh, Mangkang gama bangin tan ing e. Nipi ni khawng nai khat kikhawm leng pha zo lele ci bang kingah lo. Mangte nai khat kikhawm ei teh, nai khat kikhawm ding cih bang hi thei lo. Mangte Pasian hi lopi. Mihing pen i omna dungzui-a i tat ding om a, a iang i kikhel loh ding om hi. Kikhel lo ding. Bang thu ah? Upna ah. Tua hi ciangah Topa Jesu in ah Note pen leitung a ding ci ci. Tua ciang tuni i gu i nuntakna ah, i nasepna ah, Kawlgam ah i kituiphum pen, Mangkang gam ah te kituitheh ciang kitheh ni cih bang a kitheh leh, ei, no, kitheh lo ding, a kiphum ngekngek dingte hiang ei ci a, ei pen thuman tawh a lawh ding a, Topan eite hong teelsa Pentecostal mite, Zion tanu tapate i hi hi. Tua ciang tunin i upna pen, zang, elo, Kawlgam ah i upna pen America i tun ciangah i laih leh ci hi nawn lo in ah, bang hi ding? Thankik. Thankik pen engzel, a lu engzel, sanzel ai ciam aw. A yang hai ka sak loh bel thankik bel um, singkung tung khat a um leng, ahi lam a pai leng, amah zong kihei hei hi. Siam mahmah. Hali tawh kap ding ah singkung tung khat a ci, i pai ci, pai lam ah zong ei muh loh khawm ah kipeipei e. Tua lam ah bel siamsa ing, kidalna maw. A yang a man a lu laihlaih. Khatvei le san, khatvei le eng. A yang Pasian tate pen tunin Kawlgam a Jesu pen America te Jesu hi. Kawlgam ah i upna khat pen America i tunte i upna khat hi. Tua hi cianga tunin i omna dungzui a i tat ding bang hiam cih leh mawtaw hawl khawng ahi ve. Aina, gentehna in tu laitak bang India le Malaysia bel tel ka ngen a, India le ei kim ah Thailand na pai uh ciah left side a mawtaw pai ahi ve. Left side cih cianga veilam kitawn ahi ve. Veilam a tawn in, amau veilam a hawl in, khual i zit teh lam i kan ding pen i etkhelh leh hong kitaih kha ding hi ei tua zong. Tuate pen amau gam zui a gamtat ding ahi ve. A yang upna, cihtakna, thumaannate pen i let tawntung dinga Topa in hong deih ahi ve. Tua hi ciangin tuni-in ah ei gam zui a gamtat ding i cihte khensiam a, upna le pianthakna le Topa khat hihnate, i nungzuihnate tuni-in ah a gam zui-in gamtang ding hi lo a, kikhel ngei lo ding hi cih tua ni-in ah, tuni-in ah deihsakna tawh hong pulak ka hi hi. A kikhawm lote a ding zong, a kikhawm cihte ei pawl hi tuan lo maw? Zomi bup a ding ka deihsak hi. I gam ah citakin America citak lo cih zong hoih tuan lo ve. Ngeina hoihte zong a kiptak a len ding Zomite i ve. Mangdan cih khawng pen thupi, ei pen hi lai tun ciang a Mangte thupi, i Kawlgam limlim hi, Mangte thupi sak ve. Mangte khat appointment paipih le thu mang mahmah e. Mangte khawng agent zang leng thu mang thei mahmah e. Mangte khawng thu hilhsak dih leng hih khawngah kuamah tang ngam lo e maw? Ei mi khat ahih cianga nopneh gawp e maw? Tua ahih cianga tunin tua lungsim pen pai ding hiang. Kizahtakna ahi zongin ah, i gamtatna ahi zong pen ei mi, ei mi lo ci en nawn lo dinga Pasian zia tawh kalsuan ding hiang. I ngeina hoih ka sak mahmah khat, khangnote in na theih ding uh. Ko khang ciangciangah, ko an ka nek uh ciangin, ka nu ka pa un an a bak mateng, an a sawk mateng, ko sawk ngei lo. Sawk vet lo. Amau an kam khat a nek khiteh ko ne pan. Kizahtak hi nu i pa. Tua cianga mi inn khawng i hawh teh, a nu a pa tutna lam kitheihsakin kitu vet lo hi. Tun bel tua zong kihilhhuai. Bang hang hiam cih leh i thu-um mite pen ci mawk e, al ding mawk e. Innkuan sung zong al ding. Halleluiah. Halleluiah. Nu le pa ding zong al ding. Midang a ding al in nu le pa ding a kha le la cih zong hoih lo ve maw? Hoih tuan lo. No good. Mangpa bang suak ei. Tua cianga ei sanga uzawte limlim pen i pa gual gen thada ei sanga uzawte pen u kici hi. U aw kici hi. A yang tangval pawlkhat a thei lo vanglak numeite in ama sa uzaw ahih man u a cih pen a ngaisa i cianga numei nupi nungakte zong a kidawm zong hi thei maw? Tua zong pawlkhat a hai vanglak ci diam maw, a tel lo vanglak zong tua poi mahmah hi. U hong cih teng ngai ci pah laplap tua zong na dang bang khak le pai fem muk sai vat di tak bang. Tua zong bel kidop huai maw? A hiang ka gen nopna a tua lam hi kei na kizahtakna om e. Tutna bang om maw? Kawlgam mah e thei ding hi a veng. Bus tungah Tangaro Thaikhung kici. Amau phungzite i a siate uh. Amau phungzite hi zong mede. A phungzite a sia ci sawnsawn. A phungzite tutna om lian. Kuamah tu ngam lo. A tukham le hong lut cianga tutna a ot kei leh bus nungzui pa inah Tangaro teng pa inah heh na tutna on ci ngam hi ve. Tunin ei pen i nugual i pagual hong pai in ei pen tutphah ah tu liauluau in khe khawng phan in tutna ot cih zong kithei nawn lo ve. Tuni a kipat kithei ta ding. Hong hilh hi ngei. Hong hilh hi. Hih pen ka cihteh gupna tawh kisai lo maw? A iang gamtatna pha Topan deih hi. Halleluiah. Hihte innkuan aw Topan hong muh ciangin aw, Topan mite in hong muh ciangin aw, thum mite innkuan hi ve e, nop ci ei a ci thei dingin limnak ding hi ve. Halleluiah. Topan kisaktheihna hi a genkhialh leh Pasian le a zangaite hong maisak henla Nashville ah amah dawk dingin Topan ei hong koih hi ve. Praise the Lord. Kisaktheihna hi lo. A tate maw amah dawk dinga a sang lamah hong koih toto, hong lap toto ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah i om omna ah Khristian i hihna kilangsak ding. Biakinn sung bek hi lo, pulpit tung bek hi lo, mun khempeuh ah kilangsak ding hi a. Kizahtak siam ding, ki-it siam ding. Khangnote in zong ei sangah uzawte zahtak ding. Ko zong ka pa gual uh, ka pu gualte uh, pu gual ding zong haksa mahmah ta ko a din maw? Ka pa gualte uh, ka nu gualte uh zahtak ding. Ho siam ding. Ci laklak lo ding. Tai guapguap se lo ding maw? Khat vei teh kei bang taw pen khum het lo. Kei kithei mahmah. Kithei mahmah. No ci leu cin zong ken, hi mah ei. Hi mah ei. Ka pianpih aw hi bakbak ei a ci ding. Ahi hanga ka aw sang ka lungsim hoih zaw. Ka aw sang ka lungsim nel zaw ci ni maw? Khat vei teh maw, pawlkhatte a lungsim khauh mahmah in aw khawng nel dakdak se, se hi cih sawm khan thei hi ei. Inah i pianpih pau bel i sih dong a paipai dan hi mai ven tawh. Tua hi inah i cihnopna ei pen Topan a mi siangtho ding hong deih in, mite mai zong amah a minthangsak ding hong deih hi zen ve aw. Halleluiah. Hong deih hi. Tua ahih manin tuni inah mite simmawh in om ken ci sawltak Paul in. Mate lian 5 neu 11na ah, keima min hangin thuman in, ci banga simmawhna i cih zong maw, ei gilat lohna hangin simmawhna khawng pawlpi khawng suan kei vo. Midangte in keima hangin a man lopi in, keima hangin a man lopi in hong simmawh in hong bawlsia a, a nam tuamtuam in hong gensiat uh ciangin thupha ngah na hi uh hi ci ve. Tel mahmah ding. Thuman i cihtak mana maw, i thuman mana hong kisimmawh leh lungdam ding. Ahi hang i ginat loh man, i hai man, i zuau gen man, i nasepna khawng i cihtak loh mana hong kisimmawh leh ci lo, Lai Siangtho ci lo. Khat veivei te pawlkhatte maw, a khua khawng en theipih loin ama ginat loh man khawnga a kisimmawh pen UPC ka suah zong kitua ci, kitua ci ci. Hoihtak inquiry pai leng maw, a tua mali mahmah tua ci e maw. Pawlpi khawng min daisak zenzen nawn lo ding. Ei i cihtak loh mana hong kisimmawh pen Topa zong a na simmawh mah ding hi ci e maw, van pan. Ahi hanga na thuman man, na cihtak mana hong kisimmawh leh Topa in nang ken hong nusia lo ding, hong pangpih ding, lau kawh, tak kheh, hong cihpih lian hi. Ei lam a pang hi. Pasian pen maw, a kibawlsia khempeuh lam a pang lo, a tagah khempeuh lam a pang lo, amah a belte kiang bek a pang hi ve. Tua hi ciang tunin ei zong Topa hangin ah kikhop khawng hanciam mahmah, Pasian a dingin hanciam mahmah hi thei zah hi in, i hanciam mana phunsanna, bawlsiatna i thuak leh Topa ei tawh hong pang khawm hi bek a, hanciam mel lo a i om leh hong pang hi lo hi cih tua zong hong gen beh nuam. Tua hi cianga tunin ei pen Topan a midik a hong ciaptehna, a mi hih a hong ciaptehna pen upna bek hi lo a, Efesa lian 2 a neu 8na upna tawh gupna ngah ci, a sawmna ah gamtatna tawh ci. Gamtatna tawh zom mai ve. A giat ciangah khawlkhawl lo hi. Efesa khua mite sawltak Paul in giat ciang tawh tawp lo, sawmna dong giat kua a ban zong om lai maw. Tua hi ciang tuni-in ah i Pasian kikhel lo hi, ei zong kikhel, i upna kikhel lo ding. Muanhuai tak a um ding, kip ding. Mi khawng dep zawh hi lo ding. Halleluiah. Nang mi dep zo ding. Mi khawng kidep, depsak lo ding. I omna dungzui khawngah a baih lo ding no zong khat veivei te kei nangawn zong ba, ne pak lel ni e ka cih a mel ka tam peuhmah e. An sai ne leng, na khat ne leng, kuamah thungen cih la om mahmah lo. I khiang khawngah te lian hemham thei, ngo pengpang thei napi a, ne buahbuah pahpah. Mikangte bang. Kei bang ka heh suak tai ciang tua bang tata mai-ah, Topa aw, tawm khat kizasak se ei pau a maw. Khatvei bang ka nek leh a nasemte khat in, nang Khristian maw ci maw. Kei zong, yes, ci pah. Angtang mahmah ta kei. Tua hi cianga i omnate in ah an nekte thu a nget kei a, lupte thu a nget kei a, kikhopna i khat bek a deih hangin, tunin ei a tate in ah thu ngen ding hi hang, kikhop biakpiak zah sawt theithei zang ding hi hang. Nunglam khawngin kei hunpi dingte lam sawt theite, minute 10 khawng zang lelleng a hoih diam aw ci ka ve. Tute hi nawn lo. Kei hunpi dingte nai 3 a kilam lai zong ken nai 3 thu gen ding. A kilam zahzah thu gen ding a ci tai. Bang hang hiam cih leh kiphatsak nai lo a, Topa ding hun a sau theithei zang ding. Halleluiah. Halleluiah. Ana lo dingte ana thei kha zel ing, Pasian a ding. Ana dingte ana thei, ana lo dingte ana thei in. Pasian zia a ka gamtat ding pen ka thungetna hi. Pasian zia kampau ding zong ka thungetna hi. Tua hi cianga tunin ah i omna gam mite kidepsak lo ding hanga, Kha Siangtho kidepsak ding hi hang. Halleluiah. Tua in ka lungsim hong lawng mahmah hi ve. Tua hi cianga Pasian in maw mi a lapdoh toh ding ciangin a muanhuai hiam, a kip hiam cih en ta hi. Lawm kingaite zong kingai a kiciahpih pah cih om lo hi ve. Tawmvei sung mah kingai. A heh baih phangphang hiam aw cih zong tawmkhat ki-en veve maw? Ki-en veve hi. A et theih kei zong khatpeuh tua a heh baih hia, tua a koicia hoihna cih khawng zong kidong veve. A hiang nunga ka gen, ka zak hinah ka gen khelh leh kei gen hi lo e tenga, Sia Zop Thawng No in thu gen hin. Nunga hih lai-ah hong nusia Sia Kap a cih hih lai, hih lai-ah nupa lang dingte. Zangkungah vakin a ciahciah nungak khat tawh kituak inah, nong ngai hia cih leh ngai mah ci, ciahpih ci e. Ciahpih in zan khat lum in a zingsang a thawh cianga a numei tho masa zaw ih cianga a nute in a, nang kua na hia ci ah, na tangvalpa uh a zi diang ciah veng ci, tua bang om thei kei, bang bang zong va ciah phot dia ciah leh ciah pah vingveng. A tua ciah a, tua bel Sia Kap, tua bel Sia Kap hi nai khen cin maw. Tua Sia Kap pen tho in a thawh cianga a lawmnu in om nawn lo. Om nawn lo in a nute khiat dot leh, denin ko hawlkhia ci leh, bang ne hawlkhia, ko a kingai ven ci. Tua leh sam kik le ngai ve ci. Ken a min zong ka thei lo pi ci. A sap kik sawm leh a min thei lo. A nu a pa la thei lo. Vak cia kingai hin a lawmnu a min thei lo di ci e maw. Min ka kidong man kei uh ci e maw. A tu dong a kithei lo dan e ve maw. Sia Kap lamdang sa taktak kai ve. A yang en Jesu thei hiang. Tua in Jesu hi. Tua in Jesu hi. He's always the same. Zani tuni a tawntung kikhel lo. Mailam ah zong kikhel lo ding. Kumpipa White House sungah zong Jesu kikhel tuan lo. Lian zaw tuan lo, neu zaw tuan lo. Ei inn sungah zong lian zaw tuan lo, neu zaw tuan lo. Hong itna zong kikhel lo. Pasian a itna zong kikhel lo. Leitung bui be, a bei ciangin zong kikhel tuan lo ding. Tua hi ciangah tuni-in a tate a kikhel ngei lo dingin Topa in hong deih a, thusia in ama deih lohnate in hong dep zo lo dingin Topa in eite hong deih hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Khutbetna tawh tua Pasian phat ziahziah ding hiang. Ka lawmten za teptep ahih cianga hong lawh hi ve aw cih khawng ken letkhan nawn lo. Za teptep ahih cianga ka tep kei le ken lawh ci ding hi ta. Halleluiah. Halleluiah. Kan nek khoppihte in thu ngen ngei lo ahih ciang ei ngen ngei ding maizum cih bang dan hi lo ding. Zumna bel om thei teh tua bel hi thei. Mailam ah tua lam pen zumna ngaihsun lo ding. En gen, ngen giapgiap ding. Lumsak gamgam ding. Thunget khawng. Tangthu man mahmah khat hong gen ngei. Bumu Van Thio duh, Kawlgam bup duh oh ka thah. Tam liang sem khin. Kawlgam bup a kisat zawh Taiyantate kumpi a sem masa pen Bumu Van Thio hi cih pen a zak nuamin i lungdampih zong nuam hi. I angtanpih mahmah hi. Ahi zongin angtanpih theih nading aman bang thuak cih kitheipih lo hi. Amah bangzah citak cih pen tunin ngaihsut ding Topan deih hi. Praise the Lord. Kawlgam bup Myanmar ram a kici manufacture zumpi zusai ci ni maw? A lian pen a sep laitakin a lawmten zu ne in ah, a duh bangbang amau teel lai ve. Aman kam khat zong ne lo hi ci-in tangthu ki-at hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Topan mi citak zong hi. Mi muanhuai zong hi. Kei a dingin kua kip cih zong hi. Kei a dingin kua citak a kei hong sihpih ngam ding kua om hiam cih zong a tuate lamto hi. Tuate thupha pia hi. A piak ni en i thei a, a piak theih nadingin a cihtakna i phawkkhak ding kisam hi. Tua ahih manin tunin ute naute, eite thu-um mite in ah Pasian a dingin kei a citak mah ka hiam? A hi pulpul ka hiam? Sawk thuk, sawk suk, sawk toh, nek mawh nei lo khawng i hih ding pen Topan deih tuan lo ve. Khentel thei dingin Topan hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Kawlgam bup duh uh ka thah ngah ding pen Topan sazian la lai ve. A lak ciangin tua a seppih Kawl mite in tuni dong a lamdang a sak mahmah. Amah tua ci gamta ahih manin Khristiante in zu ne lo ding hi ci-in a naseppihte in ciamteh hi ci mawk hi ve. Ciamteh hi ci mawk hi. Zomi tangthu ah, Khristian tangthu ah zu a kipiak ciang a nek loh manin a muk kisatsak a, tanu tapa hihna pan kihawlkhia hi kici. I pu i pa thu-um masate in zong tua dana hih ahih manin tunin ei khang ciangin tua pan ding hi hang, zom ding hi hang, Pasian deihna in a siangtho nuntak a nungta ngeu dingin Topan hong deih hi. Topan hong deih hi. Halleluiah. Nang deih hi, kei deih hi. Kiptak khotakin Topa ading nungta ding hi hang. Mi dep zawin om lo ding hi hang. En mi lawh ding hi hang. Topan tua hong deih hi vaw. I cihtakna khawng maw koi munah kilang hiam cih leh a mun i om ciang cihtakna le cihtak lohna kilang bek hi. Mi siangtho i cihte koi sanah kilang hiam cih leh a mun, a mun ah, a mun ah om lo khawng gentehna in ah khaini om mahmahna, vum eu auna, vei le tak a omna munah na muam het kei leh a tang hi ve. A citak kici ve. A om loh mana, a kingah loh mana a ngawl na hih leh a tang hi lo a, a siangtho hi lo a, a mu zo lo, a ngah zo lo kici bek hi ve. Numei paktat lakah om a, nang na siangtho velval leh tua a siangtho kici bek hi ve. A paktat om vet lo, ngah zawh loh la munah na siang, na cih, na khelh kei leh a ngah zo lo hi lel a, a siangtho kici lo ahi ve. Aina, tua ahih manin tuni-in ah Khristiante pen Topa adingin citak leng Topa in hong piak ding hamphatna nei mahmah zen hi aw. Hamphatna neina tua Topa minthanna ngah ta hen. Mi a zong, mi mai zong kunin ci kei Topa in. Kei adingin citakin hi lel vua. Kei adingin kho lel in. Na mai ading pen nang nget zong kul lo hi. No mual tansuan migilo tate, pate nangawnin na tate uh na hoih pia nuam ahih leh van a om i Pasian in na hoih hong pia zaw kan ding hi ci-a a kamciam Topa Jesuh a gen hi ve. Tua pen tuni-in ah hong pia leh en zang khial ding hi mawk i cianga piak ngam dia ei om het lo thei maw? Birthday cake ki-at ciang a naupangte umsak liailua i ve. A hiang a sawk ding kiphal lo e. A haza maw hi lo, amau nek ding mah en a umpih e. A hiang amau sawk le mai gawp dia, pai dia, cia hi gawp dia cia en a tua a phal lo ve. A mai loh ding cianga en a phal ve. Tua dana Topa in eite hong mu ahi ve. Tua hi ciangin khuahun a kikhel zongin, na mun a kikhel zongin nang pen Pasian tanu tapa na hi ve. Ahi themthung ding hi lo a, a citak dingin Topa in hong deih ahi ve. I nasepna khawng, i innkuan sung khawngah, aw, tuni sia teng pai dih cin, kho tua teng hem vo, tua teng hem vo cih bang dana hih nam hi lo ve maw, Pasian thu khawng. Kei hih lai-ah ka lawmte hong khemkhem inah, nunglam khawngah no khawng tuma hih khawng neih ciangah nong huansak in lawmte pen a hek la man la ka mun tam ci, tui zong dawn mah vo cin. Tui dawn kei le zong amau zong ci mah vo, kei zong ci mah vo cin. Khatvei, khuasin aw, i tui dawn kilaih ni ka cih le ut lo ve. A bung na laih hang a sunga kilaih kei leh kingah lo. Mite muhna tui thawl tuak dawn na hi hang a sunga kilaih kei leh kingah lo. Pawlkhatte in khem inah khukbung sungah thun ahih ciah khuk hi nawn lo hi maw? Kikhemkhem zong kul lopi. Kim, kim pipi. Kim pipi cu. Ahi hang Pasian kikhem zo lo. Pasian kikhem thei lo. Tua ahih ciangin tuni inah Topa in lungsim deih mahmah. Lungsim hong kal i Pasian hi. Mel hong kal leh note na pa ha uh hang kei bang pa zo lo ding. No bel hoih, ei bel hi phengphang pian ta maw? Aw ci leng zong maw, pawlkhat pa zo lo ding. Pawlkhat bang aw, a mel gol mahmah in aw hi kau kau e. Om hi. Aw neu mahmah hi maw pawlkhat. Ko khua pukhen ka cu dawng peuhmah inah a aw pen hi thuauthuau e. Sang Cin Kai ci. Hi lai Thang Cin Kai tap hi ven. A thei dita. A pa tap lian hi siampi hin maw. Sang Cin Kai, Sang Cin Kai ci. Tua dan a aw hi. La sa le bel eu valval bilbel in la sakte kizang thei sam maw. Pa zo lo de mah zong. Qualify kente. Pawlkhat aw, a mel neu mahmah aw, lum damdam se maw. Pasian in bel mi aw, a mel neu a ka bawl hang aw golsak veveng ci a bel Pasian a gel. Mihing pen a kibang a, a phamkim ni a Topan bawl lo. Ahi hang Topan aw, awte, melte, ngona, vomnate tel lo. Lungsim bek ngalkal ahi ve. I lungsim i piak nak leh maw, Topa dih i lungsim piak nak leh hih zawh loh cih om lo. Hih nop loh cih bek om ahi ve. Ka tua cih zawh nading hong thu ngetsak in cih sangah ka tua cih nop loh nading cih pen i nget hon khat om. Tua hi ciang tunin ka kikhop zawh den nading thu ngetsak in cih zong man khin lo. A dam lote ka kikhop zawh den nadingin damna lunggulh lua ing a cih leh man ahi ve. Cidam pipi a ka kikhop zawh den nading cih pen nget kul lo. Khau tawh kaih ding ahi kei leh tan hai nawn lo. Kikhawm ding hi lo. Kikhop khawng talent hi lo. Ei khentatna hi, hih lai lungsim khentatna a om nak leh maw, kiomcing thei lo. Kiomcing thei lo. I lungsim in na sem mahmah a, i pumpi in zui hanhan hi. I lungsim utna tawh lek hanhan a, i lungsim utna tawh kikalsuan hi. Tua ahih manin tuni-in ah, kei pen tuni-in Pasian tanu tapa ka hih ciangin mun tuamtuam ah ka om zongin kho ding hing, ci dingin khentat ding hi hang. Pasian deih thu tawh kituakin a hoih loin hong dep zawh loh nadingin, ken ka dep zawh nadingin khentat ding hi, ci ding hi hang. Ya, ka genkhelh kei leh Mawinu pa in ah, Malaysia ka om lai in ah, nga tawh ka kikhawl in ah, tangval lai, amah zong tangval lai hi maw. Tun bel von thum tawi ta in ah, nasia mahmah in. A lawmte phekap le zu ne hi in, amah bek phekap lo zu ne lo a om in, aman a lawh zawh loh hang a lawmte zong lawh zo vet lo dan ahi ve. Amau tuak a hi teta in ah thupi sa e. En i lawh zo kei phial zong min a hoih lo lo a, ei hong lawh loh nading a. Vaccine, COVID-19 vaccine i cih dan khat a, kakkuaisi kisun ngiat ding. I kisut zawh ding kei leh zong pai lo vet ding, pa lo vet ding, sa lo vet ding, kihel lo ding. Tua i kihel vet leh lah mi i lawh zawh kei zong mi zong lawh zo lo ding a om sitset lel ding. Mi maw a om sitsette min zahtak hi. Kei Guam a ka om lai ka lawmten bum zel mah ahi ve. Kei zong tua lai siamah hing kici, pawlpi UPC sia ing. Khuk khawng tawm man mahmah ahi ve, bia khawng tawm man mahmah, lawmten hih pahpah bia khawng. Thawng Mung, Baltimore lo mai. A kam tam mahmah, mi omdan a cing, kei omdan zong cing, cing de tun zong maw, siam mahmah e maw. En za lo in ah, ei innkuanpih omdan teng mi khepa in cing in ah, siam peuhmah ka laisai mi tutdan khawng maw, numeite tutdan khawng siam peuhmah in ah. Aman khuk honsa hong pia e. A sungah a koih pen bia na hi e. An ka nawn laitak a khuk honsa hong pia sia a koih ta en lah tuak kha lo hi ciang maw. Tuak kha lo in kei zong i dang keu tawh cin. Kam khat valh ka ci leh, a nam pah lian e. A bia pen zu hi lo pi in ci lailai. No a di zu hi kei, kei a di bel zu hi, ken dawn lo ci pah lel. A tua khawng a bel zong hong simmawh lai e maw. Simmawh ci ciang ciam muihmuih lai ci ni, simmawhna hi lo maw. Ahi a, a kha a hong pai a, a ni a kha hong cin ciang sia taktakin hong zang hi. Hun bawl sim a hong makaihsak. Innsung makai ding zong hong muang pen. Tua hi ciang tunin Khristian i hihna kilangsak ding hi hang. Thuneusak lo ding hi hang. Topa Jesu in ci a bangin ah hong genteh pen neusak lo hi. A ci bel mal neu ven cin, ahi zongin ah ci pen mi kim in duh hi. A sia nangawn, a hoih nangawn, a siat loh nading ci kisawh leh sia lo ahi ve. Gu zong lut lo. Kam sung khawng a nat pian leh ci muam vo, minute 1 khawng khuah zel vo. Kei bang kal khat, khat vei nih vei bang khuah hi ngei. I hani khawng maw a nat leh, i ha khawng a nat pian leh hoih mahmah hi. Tua hi cianga Topa Jesu in tua thei ahih manin ah eite hong genteh a, hong genteh a tangtungsak ding pen ci hi loin nang le kei hi ta hi ve. Nang le kei hi ve. Tua hi cianga Pentecostal mite, Jesu in Topa i Pasian hi. Jesu min tawh tuiphumna pen si tui kha pianthakna hi i cih khawng mun tuamtuam ah i om le i hangin ah laih ding hi lo. Laih ding hi lo. Ei ci hi lo. Topa Jesu ci ahi ve. Pasian thukhun ahi ve. Thukhung i ci ahi ve. Tua khawng maw, i tuntunna khawng laih kawikawi theih nam hi lo. Pasian ta i hih khawng kilaih tuan lo. Mihing mahmah zong e, America, US ka tun lai ka pa tua hi in ah, Malaysia ka tun in ka pa tua hi in ah, USA ka tun ciang ka pa tua hi cih laih lecin na pa lungkim dia? Lungkim peuhmah lo ding. Bang zong kilungkim lo hiam cih leh genkhial leng mah i sang pawlkhatte in ah zi nei in a zi tawh thupha ngah to in amah a pasal pen hong dawk zaw deuh in pil sang, zi neih zawh khawng ciang sang kah papi hon khat om ahih cianga sum a kiten zawh khawng ciang sum bawl kipan om in sum khawng nei to in a pau khel ka sak, nupite huat bek hi lo, kei huat zong om e. Pawlkhat bang pen ka zawn lai zi hi ci e maw? Hehhuai maw? Mata. He ci nuam kei su cia. No bel ang kikha lo ai cia phamawh lo maw? No tua bang a ci kammal ho om thei e. Tua mah bangin ah ei zong i Pasian pen America i om a huala i Pasian mah hi i zat ai ve, i neihsuak ai ve. Tua i cia kikhel lo hi. I upna hong kikhel lo hi. Tua dingin Topan eite hong deih hi. Tua dingin nang na kho a na kip nak leh, kei ka kip nak leh, Topan lampi hong bawlsak tawntung hi. Cimawh lo ding hi teh. Mite mainet kha nih kha thum nopna sak hang Pasian mai en lecin a tawntungin Topa in hong lamto ding hi. Hong lamto ding hi. Mikim tawh kipawl theih hoih a, mikim it ding hoih a, ahi zongin thuman lo tawh na kipawl sangin thuman hangin min hong muhdah leh hoih zaw lai. Kipawl theihna khempeuh ah kipawl hoih a, ahi zongin ah Pasian deih lohte tawh kipawl lo ding hiang. Pasian deih thute tawh kipawl ding hanga, tua banga mikim it ahi dinga Topa in a deih hi. Ei khat veivei teh, mi atna ci dia maw? Pasian sanga mi atna zaw in, i veng i paam atna in, i u i nau atna in, biakpiakna khawng thusim lo thei ve. Kipawl theihna khat veivei teh, kipawlna pen thupisak lo thei hi a. I thupisak a hun om a dinga a nai zong ciangtan ding hi ve. Tua hi inah tuni inah ka gen nop inah bel Topa in a tanu a tapate hong dong hi. Ka kip lai hia cih no le no kisit pha un. Topa ading i kip lai hiam cih kisit pha un cih hi mawk hi. I genna khempeuh Topa in a za ngai a te adingin ah, online a pan ahi zongin mun tuamtuam pan a te ading Topa in thupha hong pia ta hen. Ci al tawntung a, a khuahun sia le zong al veve inah, a mun kilaih le zong al hi. Nang sangah, company ah, shopping paina ah, an sai ah, gas station ah ci dingin Topa in hong deih hi. Gas station panin ah maiteh hi inah, inn pan ci cih bang kingah lo hi. Shopping center ah nik hi, nik hi inah, inn pan, biakinn pan ci cih bang hi thei lo hi. Topa in a mite hong itna a kammal a zangkim ciat thei Topa in thupha hong pia ta hen. Genkhialh om leng maisak unla, a hoih sunsun Topa in minthanna pahtawina in tang tawntung ta hen.